My people, here this one shock me. Yes, so video of Amanda and Haley o for the twins' birthday party. Or at least na wetin Amanda want us to believe, because me myself no wan believe say Haley sef come the party, talk less of who? Talk less of Amanda. So Amanda come post something for Instagram, like she think say we be pikin. You wan tell me say Chioma go look finish? We wey still dey talk of the one wey Haley dey still dey go around, because I no go tell you now say Haley no dey go around those twins. We don see videos when David and Haley dey together. We don see video of when Haley herself come David house right from last year, even that David birthday time last year. We see videos say Haley dey actually go the house for Atlanta. We don see that one. So we know say Haley dey go close. Wey people still dey tell Chioma say no do that. Even Chioma friend herself even tell herself say no allow the last mistake wey happen before to repeat itself again. We remember all those ones. So I know say Haley fit probably come the birthday because David still dey talk about her. E no get beef with the mama. So that one, then the Amanda dey claim say everything dey okay. We know say that girl no genuine, but must shift that one for now. But you see say Amanda herself come Chioma pikin party. Like, Amanda, you think say we be pikin? I no understand wetin that girl dey think. Who she think say we be? She think say we be pikin. So she post different things. Like, see this first one now. Una see the picture now, say na of Haley. Una see am now, say for the birthday party. Una see say Haley dey for the birthday party for here, this particular picture. Amanda come post am say Haley dey the party. Then she wan come make us believe say she herself dey the party, because na wetin her fans don make am to be. When me I see am o, initially I no think of anything o, but her fans come dey talk about am, come make am seem say she dey invited. When me I dey talk for their dreams, na where that one go happen. So Amanda come post this particular picture now wey una dey see here. Una see her here now. Una see her there now. Una see her where she sit down there, where she dey wear swimming clothes finish. She sit down there, come make am seem say na the party, but we no be pikin na. Her fans dem dey like, she just finished posting the one with Haley now. Say that means she was invited to the party. So I say, wait, wait, wait. These fans dem get brain at all? Because it seems say their brain dey lack. Number one, if Amanda was invited to the party, na that swimming clothes wey she go wear go the party. That is the number one. Na that swimming clothes wey she wear, wey she wan wear go the party. Number two, we know say Chioma no go ever try am. Like, how possible it is? Chioma no go ever, ever, ever. The thing wey she no go ever do na to allow that women, I dey tell una, near any place close to her twins. E no just possible. Na no something wey dem dey call impossible. Like something wey even for dream e no go happen. Na wetin e be, e no go happen. Even ordinary video of those twins, apart from the very first one wey David was not happy about, una don see any other video of those twins for social media? As in, we know how private Chioma dey keep her twins. So why una think say she dey keep them private if not because of those women? So you wan tell me say after she go keep them private because of those women, she go come still invite the women come the birthday? E make sense? E no make sense. So I koko know say she and her fans, which are Amanda and her fans, dem dey delulu. But the ones wey say Chioma invite them, wey we obviously know say Chioma no invite anybody, to the one wey dey make noise say she was invited. Who invite Amanda for where? For her dream? Let me then go sit down, move on, jare. Seriously.